чаңгыс чүве. 85 дээр. 785. Вот я. Честный шага. Че. Чаа, эң-не баштай ол хап өдү кайын деп че. Холчулажыр. Бо хап болза, ынчан бо хой төрүүрде бо бүдүү үнер, бөксези. А бүдүү муңгаш дене. Муңгаш. А, муңгаш. Муңгаш үнген хураанның кежинен бо дадылганың хавын кылыр. Бо дадылганың хавы. Шуудай бир сөстү. Шуудай. Ол шуудай чаламалыг. А бо шуудай чаламалыг. Ол чаламалар кандыг уткалыг? Бо чаламалар болза амды бо малдың, амды бистиңер болар ам бо шагаа. Моолдуң шагаазында. Моолдуң шагаазында чалама баглаар. Шагаа үезинде бир чалама баглаар. Баглап турар. Ак, моган, кызыл чалама ынчап баглаар. Өң-өңүнен баглаар. А бо болза амды чарын. Чарын. Чарын деп чарын. Чарын. Чарын кандыг ажыктыг, кандыг уткалыг? Бо болза де отка каап чүве көөр. База. Чүден камгалап турар? А бо ышкынга мал-салды көөр. Мал чидип ышкынза, бо чүвенден көрүп билир. Чарын отка салгаш. Чүвени кайгаар. Чүве кайгаар. Чарын. Өрттедип, чүве кайгаар. Амды оор ап чоюп бар доо деп көөр. Өлүк бар доо. Өлүк бар доо, туруп бар деп көөр. Ынчан чарынга көстүр, мынга сук көөрде. А мындыг. Бо болза амды ол шагаага, шагаа бо аяк-тавак ол дээжизин бо мынга сугар. Чигирдиң че дээжизин каар, чигир. Чигир. Бо быштак. Быштак. Төөзүн каар, ак чемниң дээжизин каар. Бар чемниң. Мындыг чүвелерин мынчап дээжизин каап турар. Хавынга сугар, малдың хавынга. Кымның дээжизи? Бо малдың дээжизинге. Ача, цоорчусун иштерди. Чаа, бо мындыг. Ол ыдыктыг чүве бе? Ыдыктыг. Ыдыктыг ындыг номнуг чүве. Мындыг ыдыктыг чүве кылырын кымдан өөренген? Чүве билир кижи. Ындынан чүве билир харлар айтып берген. Хам. Хам кижи. Хам улус кылып бээр. Хам кижиге кылдырар. Бодувус шыдавас, хам кижи кылыр. А ол хап кым кылган? Кым кылыпкан? Ол хапты бодувус ууштап. Бо хапты болза бодум кылган мен. Бистиң бир хойнуң хурааны бо. Хыймазы ындыг муңгаш. Муңгаш. Хураан үнген. Муңгаш мыяктап сиптеп шыдавас. Ындыг хураан үнген. Авазын эмгеш чыдар ындыг хураан үнген. Ону ынча бистер алган. Билбейн бо, кесин боя кезип турган мынчап бижектен бо. Силер база кыдында олурар силер. Мен бо чүве кылып тур мен. Ша. Ам хап иштинде чүү боор? Бо ам-даа тара. Осмусап чирдегни бас тур оозун. Бо болза тараа дээр. Амды саң каар. Чугаа өгбе. Саң кайызы саң? А, саң мында амды артыш бар. Бо. Бо артыш. Бо артыш. Бо артыштан, оттан саң алгаштан, саң каап. Ынчангаштан бо тарааны чашкаар үндүргеш, малды, бо коданга турган малдың чажар, ындыг номнуг. Ай-айның 9-унда. 9 дээр хүн чажар. Ай-айында. Ай-айның 9-унда чажын чажып, бо артышты омалгадып, ынчап турар бис. Ай-айның 9-унда 9 дугаар хүн. 9 дугаар хүн. Чүнү кылып турар? 9, 19, 20, 9. Бо малды удап, малды мынчап эрүүлеп турар. 9 дугаар хүн. Тос, тос. Бир айның үш тозунда. Бир айның үш тозунда. 9-унда, 19-унда, 29-унда. Чүнү кылып турар ол тараа-биле? Бо тарааны бо малды, малга чажын чажып, бо малды эрүүткеп турар. Малды эрүүттеп, ынчап турар. Чече ерес. Бычы дало. Шагачы ага карчаш. Ооң соонда чүү бар? Им болза амды бо дунса деп. Дунса. Ындыг ак им турар. Кандыг ажыктыг? Бо малдың караа аарыырда караан чуур, караага сугар, кудар. Каш частыг сен дээрде, чажын артып шыдавайн, кажан-даа төрүүр сен дээрде. Сан билир эвес амдыгы. 1969 деп айтсын, че бээр аксын. Ча, мында хора. Лама янзы-бүрү амдыгы бошкун-дешкин ужунзу. Сөс адам деп чыдар. Сөс. Ам кижи данан мал саналда. Ачы мара юу ягат деп бар деп бижер. Тувалап деп деп бижен жарашым. Инек казыр токтон баач. Чага. Бичии уруглар. Бичии уруглар. Чага сан баса тайы тугар. Эй, эй, чин токчун.